Let's make some sweet potatoes chips. Les voy a hacer sweet potato chips as a snack for my kids. O nomás agarran una sweet potato, la pelan y la parten así. Le van a poner un poquito de olive oil. Ay, ábrelo primero, luego le pones un poquito de olive oil. Y le vamos a poner un poquito de sea salt. Poquito nada más. Lo menean y lo ponen en su air fryer por 8 minutos a 350 degrees. Y van a estar delish. Bye.